manipur gi lambi ayamba thikadar amadi engineer kharana makhoi sendan pham onthok khabra hariba ofam sida jakiran khoina hojik any mafam chatpa matam da khoi hojik khoina yum dagina khoi northeast window fa lakpada lambi si aphaba si khoi udre thengnadre khoi lambi aphaba haragadi khoi thobal longbi sima nungaire airport longbi sima nungaire aduna tabada kachin koya khoi amata yadre phunna ka dei kai baga ising kitang chaw baga thum baga khot baga si masigi issue si di documentic chawna leire masida khogi black topping tawraga su masi niyom chumna magi thabam thokpagi changche thada khogi oja khundakpam assembly constituency gi oja lokeshorna ngarang handa numit kharani gi mamang da su thamki bu wafam sumsu leire masida mu oja kera naina khangjaning badi khogi main road akoi leirak tina taba main road ta lambi adokemantek phatrabasi lairiba koliba khogi constituency dugi representative tugi local area fund da chembam thopra thoktabra karigumba masig matangje pukhaluba matamda kanagumba mi kharana asigi lambi sidi hairiba koliba khogi representative sina semgadabana te center na semgadabni ka haba response ka pirak pa yawe masig matangsi lambi ma semba matamda koli bazaga to gi lambi ma semgat sagat pa matamda hairiba ID assembly constituency dugi pariba khogi representative tugi magi responsibility oidra kamai tawge oja masana oibom thopani kaina makhoi representative singde manipur pumbagi ni makhoi chiko constitution assembly khatagi natte adu makhoina mathau tawba ngamdaba makhoina masagi mathau masak khangdaba responsibility masak khangdaba duna troi koi ngasi wari chi tasengna haragadi akoina manipur gi hujiki thamgreba labi kharadu natana akoi tasengna swai imphal manungda akoi gi leiriba potsi lambi gi quality natraga masigi leiriba potsi yamne akoina swai da gari thau matam da di akoi gi gari gi maikhu khara chalak pada pollution gi che yaw draga din che what about koi dust mayam ama ifun mayam ama thu kanda health hazard oiba pollution koi gi maikhu da gen sathiba mayam ama lungs effect to ya ba health sokpa ya mayam sigi matang da di ngasi kanamta kaimta kaino leite ne ko akoi shumba da akoi achakot pa city sing metropolitan city sing da akoi gi delhi gumba dagi even kaino gi kwai dagi nan ba city ne kaina india manung da hari ba chandigarh gumba da amti yeng bi ne moi lambi sing da ko full mari ama ta bra na akoi even matam matam gi ne ising jai ni ko iful am da thoi hoji koi manipur da di koi na gari se ngasi pazana chambiro four wheeler oigra two wheeler oigra maru ina four wheeler thobu singna masi experience am di yeng khangane bako aduda ikoi gari masa adu da di ikoi fruit ke ka kong cheli ba mayam ji amta yara roi adu gi matha gari chau busing je nang na mingje loi ching khalagam da thobiyo ba aruga nong na mingje ching da thobiyo ba ngasi gari nan jam thoro kanda gari je numini ni phana ikoi gi nana lei bram tieng biyo manipur da haujing nong kitang khilak pa matam da ifun dung la ga nong khik matam da gari je chung cham chan da ba kano da lamhang tu mang da langthu thom bu gari ma dong na ngasi tai ba sigi pot se ikoi gi sor hojam da loi yaw kanda ikoi na ngasi di ikoi na health ki kari gi ama ma kano da su issue da su mayam ma si thon da ba na te mateng pang da na te ba anu lambi thong semba ama ma taw ba ba si matam matam gi government gi lon mak mathau ni government da lai ba se elected representative sing du gi mathau ne na lawi ma koi na sum ba awar pa engine ba pot se adu ikoi swai da di ikoi na ngarang koi halama alibu sum pham wari chana ba nungdang se yam phajaba pot m ahum gi system am kak se ning thi jana sem mathau tai hai number 1 kai no ka da mikhal mirep mihut hana hai ma m ahum je sigi ahum je mihut hai bane ma khoi je ko adaga mikhal du da mayam na khallaga mirep oina put moi thola akanda mihut oi bane ba but they are not the leaders adubu leader ama nate ma khoi di elected representative ne ba then adu elected representative oi gara leaders mayam du dagi leaders oina leader oi ba ya ba leader gi quality leader gi kaino yaw ba magi kare masak mathum yaw mi sing si manipur gi oina thabak thorom taw bo sing da bo lep pasu lep tar su leitar bra hai ba gi question ama ka ngarang chung matam da hansing no swine thabir bodo yamna min akong oi wafum mo oi suma me am je lerek tam ne leader ki crisis munaba ai oi jage ma oi jage na munaba gi polom da chathara leira kan da tawbo da thabok sing masagi moral responsibility do masak khangak tabne khangak tabna praja miyam ware praja miyam mamita gi mapi tare then praja sing chu voter oi ba koina su election matam da paisa khara gandhi mako khara da ngawri ngai da ai tare madu gi pot mi hut sing khalak matam da kari tarokani khangawdre then phana phaba mi khangraga su ngasai gi electoral politics ki manung chalaga elected on a yaw from Matungadi, Madugi atmosphere Markadum Sangra Kandanga Sai Kogi, Kanoda, Pukia, Woman and Samudra, Tum Sama Samasini, Sama Tada Bagamani, Havagi Poto, Adugi Potadum Live.
maduna dum change tawbu ngamdaba onthopu ngamdaba pot amda lae aduna ekhoi ji maning hanba pot amadum oi aduna tasengna haragadi ekhoi tasengna ekhoi sumba thabak thorom mayam sing sidasu praja singhi kaino se ekoina politics ta aduga tasengna popular government am lai matamda ngasai ekhoi gi ruling du da opposition afabam leiragadi government afabam oi anatradi oiba ngamde hai adubu government ama afaba oiba oidaba government ama ningthi sina chal lehenba lehendaba je praja sing makut yam lei aduna praja ekhoi ju ekhoina ningiba khalliba pamiba potse ekhoina sungki ki dana hai tare ko ekhoi masigi se protest tobu ngambagi haibadi violence yauji haibana teko ekhoi yamna achubu mongda mana tawsi pami pamde si yai de yaning de haiba potse matam jairinga da matam leiringa da protest hodragadi ekhoi ta sing haragadi adum ngak yauna putharaga leiraba ekhoi khutsu khongju loina punjalaga manungda lupkhraga ekhoi dum lenga dum puthagi de chau suleng lengdana ngak swai sibu matam khradang hingba yai bo hingba yengen leibe pemda leithokpasina sumba aranba tawba mayam singse masigi potsida ta sing haragadi yamna awon ma purpong ngamdaba aduga lupkadroba sinking community oraba kunai ma haib tareko orapoi pemda lakpane lawi aduna swai sida ekhoi kabiriba elected on leibiriba ekhoi MLA on leibiriba or minister on leibiriba mayam laina honariba mayam singinasu mana miyam ge thabak torpu matamda aisi miyam singsigi mahut chilaga pakhol oina ai flag post ama tonga began light hapaga AC room pamaga natraga function kai ka da phaja wahi wata khre speech kra ngangaga maduna media gi headline kara kana naina bum oen gi haibi wakan thado piraga ai tare maduda media da propaganda yam tawdus tawum thoba thabak thorom khra hai tare mana hingingai matamda tawbudo madugi potune bai khoina ngasi pami base madugi pot natana khoina ngasai gi media gi heading kana headlines kana ba paper tiger oiba table da thabak tawba hai tare ko aruga field da kumdana ngasai experience laitana mayam ama leader ki kaino yaudana ngasai gi tholko mayam dunu ngasi de khoi si praja miyam kamtheno wabada mateng pangjilise ai praja gi asonba apangba wakhal dugi matakda praja miyam bu apangba sira kanda asingba saraga larik haiba haitaba ngasai gi sen tung khara lana tung no tanjal lurkanda miyang mi hut ka bamrakta yauksan raga mi hut amane mukmuktan leigiba kangu thabuk oin tawdamna taw wazau ngang leibu kangu sina sunga si praja sing uhan badam teng pangjamne ai tamningi aduna even koi gi lambi thongi matang khanar ku matam da koi gi kanoda lambi sing thigada khraga engineer khraga sendam oirabra kaina hapai ba potse masigi potsi kar iraiba potse masi nuksi sitra de una leng de haiba pot adamaina asum khradi manung soidana yaurga da bani sigi potsi gi marumda thigada sing sina kanano engineer sing na karam na makoi ga share toribano aruga thigada sing na kari manung da smain torokpano kanana yarga tawholino kari gi damta makoina toribano haiba pot sing se rule of law je laitaba chanadaba lamdam amani haibase swaida muk madugi reflection tholokpane nai lawe adun rule of law lehengi haiba taragadi culprits mayam ama aranba mayam ama singse proper punishment exemplary punishment khra praja miyam khangna piba mathau tai natragadi madugi potse khoi kaidongoi da semtopang amoi nai smai thamjiki